Haimena je hegî ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Zai i Awang Riame ne namai kena keu, zie 14 tingkum 2023, dam mai hegî kedeirei gu ma nsa, Zeme kuâ gene haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Kedeireibe bam sangne ge tingkum sangne kena keu zie 14 mai ge, mpuimi mpeumime gu tingmik chi chang gaibe Valentine's Day hengi ngi de lei. Leuse du Indiaram ge kena keu hezie 14 mai ge, Indiaram Pulwama, Jammu and Kashmir ge Pakistan gu hênamkiangna terroristme ne ai Indiaram gu CRPF sipaime je gekie ze nggi ze kapchat nibe ziegene ai Pulwama, Jammu and Kashmir ge kapchatbe lam gene Indiaram ge tingkum sangne kena keu hezie 14 mai ge Black Day ze observe tew de lei ze sa lei. Zai Indiaram Pulwama ge ai Jammu and Kashmir ge Indiaram Pakistan gu terrorist hênamkiangname ne CRPF ziemmename je kapchatbe pelane mina hang 40 riame je kapchat chang zai ziemmena gekieme je kap hezam gai lei ze du kacheu de lei. Zai Indiaram Pulwama ge ai terrorist hênamkiangname ne Indiaram gu sipai CRPFme je nggi ze attack tewbe ze chuna tingkum 4 chang de lei ze kacheu de lei. Zaine anui haimena ne chigai ra hangge i lei, Indiaram gu sipai Central Reserve Police Force, CRPFme je Pakistan terrorist hênamkiangname ne ai Jammu and Kashmir Pulwama kacheube bam ge kanggibe tingkum ze, tingkum 2019 kena keu hezie 14 mai ge kanggi de lei ze kacheu de lei. Zai chigene Indiaram gu sipai CRPFme mina hang 40 riame chai zai mina gekieme kahezam de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Indiaram ga kedeireime ne ai kena keu hezie 14 mai ge Valentine's Day hengi ze observe tew ze bam leuse du Black Day ze Indiaram ga observe tew lei ze kacheu de lei. Zaine chi runne mak ze kena keu hezie 14 mai ge kedeireime ne Valentine's Day kahengibe runne mak ze World Bonobo Day du lei ze kacheu de lei. Zai ai bonobo kacheube za hezuâ pui ketikbe lei ze kacheu lei. Zaine anui haimena ne du chigai ra hangge i lei, aipau hezuâ ketikbe bonobos kacheube ze ziemmename je patelung kanzuabe ze 98.7% riâ kanzua lei ze kacheu de lei. Pa ketatbe tak, pa kantaube tak, pa kezeibe tak, pa mâtewbe tak zai pa telung tak ramme ziemmename je kanzuabe 98.7% lei ze cheu. Zai aipau bonobos ziemmename je kanzuabe runne mak ze hezuâ kedibe chimpanzee kacheube pui du ziemmename je patelung tak kanzua lei ze du kacheu de lei. Zai Indiaram Bollywood gu actor ruage haimena ne heguangpeu acheu ze kubepeu Shah Rukh Khan gu film tingkum 4 chângge pa kakdaibe Pathaan ze chuna kedeirei lui zai India runne mak ze kedeireibe bam sangne ge pe zi tat sang ze bam di de lei ze kacheu de lei. Shah Rukh Khan gu ai Pathaan movie, Pathaan film mami ze release tewbe gene namai riâ kechangbe ge kecharangkang kedeirei gene zai India country gene ai film mami pibe gene chuna wangchang dibe crore 900 wangchang de lei ze kacheu de lei. Shah Rukh Khan ne ai tingkum 4 filmbe gu pat ta di ze tingkum 4 châng gene wang dai ze chuna Pathaan film release tew gaibe gene kedeirei lui pe zi tat kesang ze bam di de lei ze kacheu de lei. Zai ai kedeirei India ge runne mak ze kedeireibe bam sangne ge Shah Rukh Khan Bollywood actor du ze King Khan acheu ze kû kû de lei. Zaine North East State Manipur, Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC gu Vice President pe zi Hareshwar Goswami kacheube peu bambe bam pe ki ge helui chî mak mane gimi pistol ne pechu kanggi ze pe ki kap de lei ze kacheu de lei. Zai aize ai Vice President MPCC gu Hareshwar Goswami ki ge kakleube patbe bam ze Wangkhei Kosam Leikai area, Imphal East District, Manipur ge lei ze sa lei. Zai MPCC gu Vice President peu bambe bam zai pe ki ge helui chî mak mane gimi ne kap ze kanggibe gene mi dage kahezambe zai tewneu kahereuba tew ma lei ze kacheu de lei. Zai chuna FIR ze Porompat Police Station ge lodge tew gai ne lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Hojai benai Nagaon District ge ’nzenai kena keu hezie 13 tingkum 2023 hemamai tingchu ’nchat 11 ze minute 57 hige getei ka'nchibe 3.2 magnitude wang de lei ze kacheu de lei. Zai 3.2 magnitude Hojai benai Nagaon District ge getei ka'nchibe wangbe gene district gekie ge kedei kangai de lei ze kacheu de lei. Zaine official bulletinme ne sa ze ai North East State Assam Hojai District benai Nagaon District ge getei ka'nchibe 3.2 magnitude wangbe lam lam ge mâ ’nting rabe lamui lei ze kacheu de lei. Zai Hojai benai Nagaon District ge ’nzenai ge getei ka'nchibe wangbe gene district ramme ge deitaube ramme ze West Karbi Anglong, Karbi Anglong, Golaghat, Dima Hasao zai Morigaon District ge du deitau, zai chirunne mak ze North East State Nagaland ge du gecheina deitau de lei ze sa lei. Zai aipau getei ka'nchibe Hojai benai Nagaon District ge wangbe gene ziemmename gu property, zai ziemmename bambe ki ramme, zai ziemmename kahezambe ku ramme chuna riâ mâ du seume lei ze sa lei. Zaine chirunne mak ze Afghanistan country south east of Faizabad, Afghanistan ge du ’nzenai ge getei ka'nchibe 4.3 magnitude wang de lei ze kacheu de lei. Chuna kedeirei peting siak sang dibe ziegene kedeireibe bam sangne ge ai getei ka'nchibe ku ze geki ze anui seu ze bam de lei. Chipau ziegene namai keu ge du ai getei ka'nchibe India country ge du pelam mak ze getei ka'nchibe wang rabe chuna warning pei ze lamui kena keu hezie 27 mai dezaine chipau ziegene anui haimena aipau getei ka'nchibe wang rabe lam ge ze mâ ’nting ze bam ra hangge haimena ze chitau gai de lei. Zaine North East State Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne pe gu Twitter ge raw gai dai ze North East State Assam ge ’mpeumi ramme chaugume ’mpuimi tingkum 14 zai 18 lungge bam kau ze minau hangge lume je nîm ra hangge pe sie hingdie luigum ze order pei ze langpat kai nibe chângge chuna North East State Assam ge Assam gu policeme ne nîm chang dibe ziemmename mina 3015me je nîm chang de lei ze kacheu lei. Zai Assam gu Guwahati City ge ’mpuimi mina hangkat biker YouTuber kau YouTube ge tâtew bambe kau ’ngkak chai di de lei ze kacheu de lei. Zai pe pui zai pe peume ne ai police station ge FIR case tew gaibe tak za ’mpuimi ai YouTuber kau chaibe ze ’ngkak chaibe mak ze miramme ne deichatbe hangge FIR kaibe ze chuna policeme investigation lu ze la lei ze kacheu de lei. Zai Turkey country ge getei ka'nchibe wangbe gene India ’mpeu mina hangkat Andhra Pradesh kau chai dibe peu gu kechaipum ze ’nzenai hemamai ge pe gu kechaipum ze Delhi pungwang chang de lei ze kacheu lei. Zaine Turkey benai Syria country ge getei ka'nchibe wangbe gene tewdau lakme hangge Pakistan countryme ne kecharangkâng crore 24800 de lei ze kacheu de lei. Zai aipau kecharangkâng Pakistanme ne Turkey benai Syria countryme hangge kangabe ze US dollar gene tei keda gai da dezaine 30 million dollar riâ gu lei ze sa lei. Zai Ukraineme nai Russiame chuna hereitewtat ze bam ze tingkum kat anniversary chang ra hangge peting kena ze bam luage Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky ne Russia sipaime je hereitew ra hangge fighter jet herei nei limbung ze Western countryme je kie kakdai de lei ze kacheu lei. Zai Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky ne ai United Kingdom country ge du tebeitew wangbe luage Ukraineme hangge zai Ukraine sipaime hangge Russiame je hereitew ra herei nei limbung jet fighter ze kie ze bam de lei ze kacheu de lei. Kagene Western countryme ne ai Ukrainian sipaime hangge fighter jet herei nei limbung ze pemi hung kakesangbe ramme ze chuna riâ pei gu mei pei mak gu mei kacheube lam ge rangchi gai mak ze lamui rei lei. Aigene namai kena keu hezie 14 tingkum 2023 dam mai hegî kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je ta de lei.